أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн эсгерме тарыкълы кёп зат да бар. Оьлюлер баргъа гёре бираз болгъан чакъы къысгъартма къаст этермен, иншааллагь. Биз къаравуллайгъан, бизден алда гетген сыйлылар, асгьабалар оьзлени айлары булан къаравуллайгъан Рамазан ай бизге ювукъ болду, къардашларым. Шабан ай тамам болмагъа тура. Рамазан айны биринчи гюнлерини гьакъындан эсгерейим, уллу гечени эсгерейим, къардашларым. Шо болажакъ, Аллагь буюрса, уллу гече, 18-нчи февральда. 18-нчи февраль, уллу гече. Шону билип къоюгъуз, оьздегилеге де айтыгъыз, оьзден гелме сюегенлер бар буса да. 18-нчи февраль, Аллагь буюрса, уллу гече. Гесип муна айта тураман. Гесип айтма болагъан заманда гесип айта тураман муна. 18-инде февральда, Аллагь буюрса, уллу гече. Шо 18-нчи февраль дагъы биринчи таравигьлени гечеси де дюр. Таравигьлени сиз билесиз, яссы намазлар къылып башлайбыз таравигьлер къылмагъа. Рамазан айны биринчи гюнюдюр, 19-нчу февраль, гелеген хамис гюн. 19-нчу февраль, биз аркенде сыйлы гелеген хамис гюн, Рамазан айны биринчи гюню. Къардашларым, бизге Рамазан ай гелмек булан уллу сююнч, йылда бир гелеген, йылда бир гелеген уллу, сыйлы къонакъдыр Рамазан ай бизге берилген Аллагь ягъындан. من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. Китапларда шулай эсгериле. Ким Рамазан ай гелмеклигине, ким Рамазан ай гирмеклигине сююнсе, Аллагьу Таала шол адамны чархын жагьаннемни отуна гьарам этер деп айта. О саялы, къардашларым, Рамазан ай сыйлы къонакъ, сыйлы заман. Рамазан ай дюр оразаны айы, Рамазан ай дюр Къуранны айы. О саялы бу айгъа айрыча бираз тергев этмеге тарыкъбыз. Оьнге заманлар йимик оьтгерип къоймайыкъ. Ондан къайры, къардашларым, Рамазан айда адамлар таравигь намазлагъа белсене. Таравигь намазлагъа белсене. Дагъы биз де таравигь намазлагъа онгарылып турабыз, гёресиз, ремонтларыбыз юрюлюп тура. Буса да, къардашларым, Аллагь буюрса, шу ремонтларыбызны шу штукатурка булан, нечик де чанг, нас булан байлавлу ишибиз бизин битежек. Муна тюнегюн успеть этмеди шу яшлар. Муна шу терезе башланы, шу терезе башланы да заливать этсе, Аллагь буюрса, эки шонда чирибиз де бар, шоланы азгъына ерлерин этмеге тарыкъ гесген. Шоланы да этсек, шу межитден этип чыгъып, Аллагь буюрса, шу намаз жувунагъан ерге урунажакъ шолар, шонда бир эки-уьч гюнню ичинде битдирербиз деген. О саялы, къардашларым, уллу межит, уллу жума межит озокъда лап да бир къарав багъагъан ер, центральный межит бола, жума межит бола къайда да. О саялы шу межитни, къардашларым, Рамазан айгъа онгармагъа тарыкъбыз. Къалгъан ишлени, чанг ишлер, оьнге ишлер болуп, шу Рамазан айда межитни ичинде токъталынажакъ. Намаз жувунагъан ерге этмеге болагъан зат бар буса, шо этилинежек. Къалгъан заман межитни къурмакъдан мурат недир? Ибадатгъа машгъул этмек халкъны. О саялы Рамазан айда, къардашларым, основной зат тутулагъан ораза, гечелерде основной зат, къардашларым, къылынагъан таравигь намаздыр. О саялы, къардашларым, Аллагь буюрса, Аллагь буюрса, шу жума межитни де онгарайыкълар, дагъы генеральный уборка этип онгарайыкълар жума межитни дагъы таравигьлагъа Рамазан айда. Гелеген вторник, талат гюн, 17-нчи февральда сагьат 10-да, къардашлар. Шунда болагъанлар, къатынларыгъызны йиберсегиз, къызардашларыгъызны йиберсегиз, гиччи яшлар аналарыгъызгъа айтып, олай имам айта тура эди деп айтып берип, шу эки де къатны, оьр къатын да, тюп къатын да, къатын гишилер де таравигьге юрюп болар йимик. Шу эки де къатны, Аллагь буюрса, тазалап, сибирип, шу лисаланы да, шуланы да тайдырып, нечакъы да къуллукъ этди, Аллагь рази болсун, Абдурабдан къалгъан улангъа Мугьамматгъа, шу лисалар, бираз замангъа шуланы да тайдырып, шу ибадат ичинде юрюлеген кюйде, шуну арив бир зат этеген кюйде уборка этмеге къастыбыз бар. Талат гюн, вторник. Талат гюнге неге салабыз? Неге тюгюл эсе, шо заман болгъунча шуну ишлери де, гьатта намаз жувунагъан ерини шкатулкасы да битер деп эсибизге геле. Олар эшикни де бегитип эте, шкатулка этеген заманда. Мундан чыгъарма тюшеген затлар болажакъ. Артдагъы абзаргъа, орадагъы почкилер бар, гьар тюрлю затлар бар. Шо жити къутуланы барысын да бирге чыгъарып болар эдик. Шо вакътиге тамамлап, Аллагь буюрса, шунда уборка этме къастыбыз бар. Вторник гюн, талат гюн, 17 февральда. Эренлер де ярай, жагьиллер, лисаланы тайдырма тарыкъ, тахталар бар, жити къутулар бар, гёресиз, гьар тюрлю затланы. Шуну йимик, къардашларым, шугъар акцент этегенде йимик, башгъа авул межитлени де айта тураман. Шу авул межитлерде Рамазан айда йимик активный болмай, оьнге айларда. Нечик де, нечакъы да активный юрюп турагъанлар да бар, нечик де бираз осал юрюйгенлер де бар. Рамазан айда, къардашларым, барысы да бир йимик, лап шу газгъа басгъан кюйде юрюлмеге тарыкъ межитлер. О саялы, къардашларым, бу йыл Жюнгютейде таравигь намазлар къылынагъан 12 межит бар. 12 межит. Таравигьлер къылынагъан. Шулай межитлер бар тура туруп, къардашларым, бир уллу къатын болуп къалмагъандан сонг, сонг бир аягъындан зайып бирев болуп къалмагъандан сонг, уьйде къылып къояйым дейген шу затланы къояйыкъ, къардашлар. Озокъда, центральный межит бир, сонг Сулайман пир, сонг Доргели Дазу, сонг бу Мажат авул, Баяхмакъланы алды, Жанг авул, Тёмен авул, сонг Аминажинаны Гурайналышки, о якъдагъы межит, Балтавул межит, Чагъар авул, сонг Темевлени ягъындагъы межит, ягъадагъы чыгъып барагъан ердеги межит, гьали бирдагъы бир межит къошулду, къардашларым, Аллагь рази болсун. Насипдин агъайлагъа, дагъы Атий гьажи къатынгъа, сонг тренер Вагьапгъа, Вагьап гьажиге Аллагь рази болсун. Буланы яхшылыгъындан, къардашларым, основной шуланы гючю булан къурулду шу гьали чыгъып барагъан ердеги кафени, сонг заправканы къырыйындагъы межит. 12-нчи точка болуп Жюнгютейде таравигь къылынагъан межит ачыла тура, къардашларым. Шо уллу гече таравигьлер къылмакълыгъы, шо межитни ачылып къалмакълыгъы болажакъ, Аллагь буюрса. Шонда юрютеген, таравигьлер къылдырагъан адамлагъа да сёйлегенбиз. Ахыратына пайдалы болсун. Буланыкине де, шо межитде ким ортакъчылыкъ этди буса да, Аллагь учун гелип олар, шу бизге де ортакъчы деп айтып берип, терезесине, эшигине, оьнге затына, тамына, ташына ким ортакъчылыкъ этди буса да, баракалла болсун, я Аллагь. Шонда да таравигьлер къылынажакъ биринчи гечесинден башлап, Аллагь буюрса. Шулай 12 ер бар юртда пайлангъан. Аллагь буюрса, биз къаст этсек, белсенсек, къардашларым, шу таравигь намазлагъа, иншааллагь, биз етишмеге къаст этежекбиз. Таравигь намазланы бир дагъы керен эсгеремен, къардашларым, башлана бизге яссы намаздан тутуп 18-нчи февральда уллу гече. Гьали шу уллу гечелер шулай зат болуп къала, къарагъыз гьали. Гьали къырдан гелегенлер бола, Магьачкъаладан гелегенлер бола, дюньяны бир башындан гелегенлер бола. Шолай адамлар бираз тез гелип, тез чыгъып, пробкаланы создавать этмейли, гелеген гетегенге. Эртен тез гелип гетип къалса да ярай. Бир-биревге къуршав этмейли. Бир узрусу бар адам, агьа, ахшам болгъунча къарамайлы, тюшден авгъан сонг барып къалса да ярай къабурлагъа. Шо гюн узрусу бар адам алдынгъы гюн барса да ярай. Башгъа тюгюл, о да Аллагьны уллу къуллары, башгъа тюгюл. Уллу гечелер. Юртдагъы адамлар, агьа, шу юрюп чыгъагъан, юрюп гелеген, пробка болмайгъан юртдагъылар, озокъда, шо гечесин къаравуллап бармагъа къаст этер. Къабурлагъа бармакъдан мурат недир? Агьа, шу оьлю йимик мен де ятажакъман къабурда. Пикру этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам основной, аслу гьалда тергевюн бакъдыргъан, агьа, къабурлагъа бармакъдан оьлюге дуа этмек, оьлюге бир яхшылыкъ этмек, оьлюден гечмекни тилемек, оьзю де ойлашмакъ, агьа, шу оьлю йимик мен де къабурда ятажакъман, атам, анам йимик, агъам йимик, шу гюнюме мен гьазирлик гёрейим гьали деп айтып эди. Муна шу Рамазан ай йимик, жумагюнлер йимик, ораза тутмакъ йимик, таравигьлер къылмакъ йимик, муна шулай затгъа эс тавуп, бир ибадатгъа муштарлы болмакъ, къардашлар. Озокъда, оьлюлеге этилинеген дуалар, оьлюге этилинеген дуалар да, оьлюлеге хайыр да бар, пайда да бар. Къуран охусанг да, зикр этсенг де, салават салсанг да, къуллар охуп табушдурсанг да, билеген затларынгны айтып, Аллагьым, шу атамдан геч, анамдан геч деп айтып айтгъан заманда, сени дуангны Аллагьу Таала, иншааллагь, къабул этген заманда, шону гьюрметинден къабурдагъы сени атангдан, анангдан гечмеклик бар. Унутмайыкъ, къардашларым, 18-инде болагъанлар къабурлагъа бармакъны да. Дагъы бизге 19-у биринчи гюню болгъандан сонг, къардашларым, ораза тутагъаныбыз бизин, ораза тутагъаныбыз бизин эртен 5 сагьат 11 минутда намаз чакъыра, шо заман болгъунчагъа шагьардан да ашап, авзуларыбыз кирит салынма тарыкъ. Ахшам буса, къардашларым, 17 сагьат 32 минутда, 17 сагьат 32 минутда, 19-нчу февральны сёйлеп тураман. Шо заманда маркача намаз бола, шондан сонг бугюн намаз чакъырма башлады буса, дагъы намаз чакъырма башламады буса да, авлакъ ерде турагъан яда намаз чакъыргъан тавуш гелмейген, къарап вакътиге, къардашларым, шо заман ачмагъа ихтиярлы бола. О саялы кёбюсю гьалда менден алда да башгъалар да шу Жюнгютейде юрюп турагъан жюзнама. Например, мундагъы жюзнама, о мундагъы Москвадагъы адамгъа ориентир тюгюл ораза ачмагъа, яда буса Питердеги адамгъа, Франциядагъы адамгъа. Онда маркача намаз башгъа вакъти бола, эртен намаз башгъа вакъти бола. Гьа, Гьусейн-гьажи салгъан чы деп айтып берип, Гьусейн-гьажи салгъан жюзнама булан амал этме ярай шу Жюнгютейде турагъан адам. О саялы, къардашларым, шолай хантав болмагъыз. Агьа, эртен болмагъандыр деп басып ашап къоюп, адам эртен болгъан эди, болуп чыкъды буса, шо гюнгю оразасы негьакъ болуп къала адамны. Маркача намаз болгъан гьали деп айтып берип, адам шону мекенли токъташдырмайлы, оразасын ачды, 5 минутдан будун намаз чакъырмагъа башлады. Шо гюнгю нечакъы арив тутуп тургъан эди буса да оразаны, шо оразасы негьакъ болуп къалды, шо тёлевге гирди, шону тёлемеге борчлу болду. Оьзюню хантавлугъундан. Шо саялы хантав болмайыкъ, къардашлар. Сонг да бек тилевю бар къатынгишилени, я, биз де шу уллу жума межитге уьйренгенбиз. Дагъы таравигьлагъа гелип, ярай буса, гьеч амал этип бола бусагъыз, дагъы биз де таравигьлагъа шо гелегенлер уллу жума межитге гелер эдик деп. Нечакъы да амал этербиз, Аллагь буюрса. Гелигиз, къатынлар, ярай таравигьлагъа юрюмеге, тек артдагъы рядлагъа, мунда пердев де ёкъгъа гёре, артдагъы рядларда токътарсыз. Бир, экинчиси, шу гиччи яшланы ала гелмегиз, тилев. Эренлер де айтыгъыз, къатынлар таравигьлагъа гелеген, неге тюгюл гёресиз чи, заборлар ёкъ, пока мунда перилалар ёкъ алда. Яш ойнап, теберип, намазгъа къол байлагъан заманда къатынгиши, Аллагь сакъласын, биревню бир аявлусуна бир зат зарал болуп къалса, сонг арт терезелени арт янлары да бош, бу сагьатгъа межит битип турмай чы, сиз де билеген кюйде. О саялы гиччи яшланы уьйде къоюп гелмек яхшы. Уьйретмек учун нечакъы арив гелтирме межитге. Тек имам Къуран охуйгъанда, къырыйындагъы адам намаз къылагъан заманда пуршав этип тура буса, о межитни батдыра буса, нете буса, уьйде къойма адамынг бар буса, къоюп, бираз эсли болгъан заманда мумаййиз, ай, оьзюню сув яравуна, гьажатына оьзю къуллукъ этип болгъан заманда, шолай эсли заманда гелтирмек яхшы болур яшланы. Олай къойма адам да ёкъ буса, авул межитге барып къалса да ярай. Авул межитде булай балконлар, затлар ёкъдур, иншааллагь. Шо саялы, къардашларым, шу безопасность ягъын да ойлашмаса кюй ёкъ. Сонг да шо къатынгишилеге шу якъны къоярбыз, эренлер. Шуну онгаражакъбыз сизге. Шондан бола-бола туруп, шо янда юрюмейли, шо къатынгишилени, къызардашланы, аналаны оьрден гирме къоярсыз. Шо якъны целиком и полностью къояйыкъ къатынгишилеге, бола-бола туруп. Сонг да межитге гелген заманда, къардашларым, лап бир ибадатгъа машгъул этип турагъан заманда инсанны хантав этеген зат бар шайтан. О да недир? Межитге гелген заманда адамны лакъыр башлама. Лап да сыйлы зат межитде, агьа, намаз да къылып, Аллагьгъа ибадат этип, къуллукъ этмек эди. Шо ерге гелген заманда да бизден умут уьзмейли шайтан гелип, шо ерде де, агьа, не болду бугюн, агьа, олай болду, агьа, олай этдинг, булай этдинг, гьатта телефонну ичине гирип сени инстаграмлагъа, фейсбуклагъа, бир затлагъа, ватсапларда, онда-мунда бир кинолагъа, видеолагъа, бир затлагъа, шулай затлагъа машгъул эте гьатта сени межит. Шайтан. Межит ичинде, Аллагьны уьюнде. О саялы, къардашларым, тилев. Шунда намаз гёре тургъанда да, башгъа тюгюл, жума къыла бусакъ да, жума къылып битген заманда да, яшлар агъына-бугъуна къарамай, уллулар бу ерде намаз къыла, бу ерде эретуруп жагьиллер лакъыр этегенлер бола. Эшиклер, гёресиз, бу сагьат отопление нечикдир, гъам деп ачып эшикни, вагь деп сувукъ гире, ону барып бир адам сагъа бегитмей. Арты булан эшикни. Бары да шу культурасы ислам динни, къардашларым. Шулай затлардан бола ислам дин. Шулай затларгъа тергев эте туруп, оьзю оьзюню воспитаниясын тутуп, адам, агьа, эртенден ахшам болгъунча ораза тутагъанда йимик, гьар бир затгъа да, агьа, хоншугъа, къардашгъа, юртлусуна зарал этмейли, болагъан кёмегин этип, нетип деп, шу оьзюню тарбиясындан, шулай затлардан башлана, къардашларым, ислам. О саялы авул межитлеринде ярай буса, къардашларым, шу хоншуларда турагъанлар, арив порядкагъа гелтирип, онгарып, Рамазан айгъа Аллагьны уьюн, оьзюбюзню уьйлерибизни байрамгъа онгаргъанда йимик, шу таравигьлагъа, къардашларым, онгармагъа къаст этейик Аллагьны уьйлерин. Сонг олайгъа баргъа гёре, къардашларым, шулай къысгъартып къояман. Ниятын айтайым. Гьали Рамазан айгъа гьар гюн гече вакъти ният этмеге тарыкъ. Демек, маркача намаздан уруп, эртен намаз болгъунчагъа, тангалагъа ният этмеге тарыкъман. Шу арада любой заман ният этмеге ихтиярым бар. Мисал учун, марка жамаат чакъырды, мен ният этдим тангала шу йылны Рамазан айны борч оразасын тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният этесен. Тангалагъа деп. Эртен намаз болма 5 минут алда къалгъан буса да, тангалагъа деп этесен. Не тюгюл, танг болуп битмеген гьалда. Эртен намаздан башлана танг. Гече буса, гече деп саналып тура. О саялы, къардашларым, гьар гюн, гьар гюн ахшам, гьар гюн ахшам шу ниятны унутмассыз. Ният этмеге борч юреги булан, авзу булан да, уьч де мазгьапда авзу булан айтмакъ да суннат. Авзу булан айтып, юреги башгъа ерде болуп къалмакълыкъ бютюнлюк этмей. Юреги булан къаст этди буса, ният этди буса, авзу булан айтмаса да бютюнлюк эте. Тек айтагъан сёзю де, юрютеген юрегини къасты да бир-бирине къыйышсын деп, уьч де мазгьапда шо суннат гёрген шоланы авзу булан дополнительно айтмагъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим тангала шу йылны Рамазан айны борч оразасын тутмагъа бир Аллагь учун деп, муна гьар гюн шулай ният этип юрюрсюз. Гьар гюн тангалагъа ният этип юрюрсюз, къардашлар. Иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге дагъы уллу шу Рамазан айны Аллагь рагьмат учун берген. Аллагьу Тааланы разилигин алып, ибадатгъа машгъул болмагъа сизге де, бизге де, бар да муъминлеге де Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, къардашларым. Бир билдирив, бизин Ишарты жамаат, къардашларым, базаргюн, базаргюн чакъыргъан оьзлени уллу байрамына. 15 февральда Ишартыда, Аллагь буюрса, къаттыгюн сагьат 10-да жума межит ачыла, къардашларым. Шонда мени де, сизин де жамаатны да чакъыра гелген. Сулайман-гьажи, Аллагь рази болгъур, жамааты да. Шонда мажлислер болмагъаны да кёп бола. Рамазан айны алдында шонда болагъанлар ортакъчылыкъ этсегиз, къаттыгюн де дюр, иншааллагь, савап да болур. Аллагь буюрса, ахырында шону бир умра да ойналажакъ. Насипли адам умрагъа барып гелер, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Гьали артда къошулгъанлар бар буса, бир дагъы керен эсгеремен. Уллу гече 18 февраль, 19 февральда гелеген хамис гюн, Рамазан айны биринчи гюню. Гьали гьазир оьлюге